Alo, Što radiš? nadam se, ti Isto. isto. Dosadan si. Aj, čao. Alo? Alo, prigodnije gospodine, ti li meni da spustiš slušalicu? Pa ti si najveći smut na svijetu. Pa šta? Ne znam tebi smušti. Alo bre, znaš šta? Znaš ko si ti za mene? Znaš ko? Najveći neprijatelj na planetu što postoji. Najveći neprijatelj. Aj zdravo! Vidimo. Pazi! Ma nemoj, ja! Pazi, ja! Ma vredi! Svinja jedna. I to je bilo to. Nas istraživali, vidimo se